Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Can. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Eyüp. Bugün sizlerle birlikte slime yapımına %100 çözüm arkadaşlar. Slime tutkalı, borakslı su, bir tane de kap arkadaşlar. İşte bunlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Ben Eyüp'ten kamerayı alayım. Sabitleyeyim bir yere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi slime yapımına geçiyoruz. Döküyoruz arkadaşlar şeyimizi. Bir dakika kardeşim. Bir dakika kardeşim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi döküyoruz bunu. Hepsini boşaltacağız değil mi Can? Evet. Boşalttık bunu arkadaşlar. Boraklı suyu dökeyim mi kankacığım? Yok. Ben bir kaşık alayım buradan. Ya da bana şuradan bir kaşık verir misin? Oğlum kamerayı düşürdün ya. Yavaş ya. Evet arkadaşlar ben şöyle üstten de göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abi tava sürme. Bedava sürmesi var. Şimdi arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz ya. Alıyorsunuz. Karıştırmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. İyi ve vereyim şöyle kamerayı. Evet şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Hepsi toplansın. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş bir kaşık şimdi şöyle bir kaşık boraklı suyunuzu döküyorsunuz. Şöyle karıştırmaya başlıyorsunuz. Zaten toplanıyor ilk kaşıkta. Görüyorsunuz arkadaşlar. Toplanmaya başladı. Bunu böyle karıştırıyorsunuz. Bu bir kaşık daha döküyorsunuz. Bu böyle slime haline gelene kadar yapıyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Toplandı şimdiden. Bir kaşık daha döküyorum ben. Hatta 2 kaşık dökeyim. Karıştırmaya devam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi slime haline gelmeye başladı. İsterseniz buna sim falan da katabilirsiniz. Güzel olur. Ben şimdi katmayacağım. Küçük bir video olsun diye almadım. Daha fazla slime videosu için aşağıdan abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi slime olmaya başladı şimdiden. Şuradan ben bayağı biraz dökeyim. Karıştırmaya devam edeyim. Biz bunu nasıl yedireceksek yarım saatte. Arkadaşlar slime'ın daha fazla olmasını istiyorsanız ilk başta Can'ın gösterdiği şeyden 2 paket alabilirsiniz. Değil mi Can? Özür dilerim. Evet arkadaşlar Burak tıraş köpüğü bulamadık arkadaşlar. Zaten tutkalı bayatmış. Biz de koyalım olur dedik. Tıraş köpüğü. O da sulu çıktı. Slime mahvoldu. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi toplandı. Yani bizim elimizden gelen bir şey yok ama toplandı yani. Biz şöyle sıkıyor sabahtan arkadaşlar, siz video izlemiyorsunuz. 2 saattir uğraşıyoruz arkadaşlar tutsun diye. Tutmadı. Yapacak bir şey yok ona da. Başka bir slime videosunda görüşürüz o zaman. Biraz daha ovalayalım belki olur. Bir dakika ben şimdi bir dakika geliyorum, bir çekelim, müsaade eder misin? Bir ellerimi tutayım şurada. Arkadaşlar görüyorsunuz. Slime topuk oldu biraz. Yani tıraş köpüğünü unutmuşuz arkadaşlar. Neden aklımızdan çıkmış hemen. Abi Roblox'ta gemi var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yaptık ama oldu, gıcık oldu. Tıraş köpüğü bulamadık arkadaşlar. Tıraş köpüğü koysaydık daha iyi olurdu. Ama şimdi parçalanıyor. Şimdi çılgınlık yapacağım. Karıştır. Evet arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay diyoruz ve görüntüyü veriyorum şimdi. Bir dakika. Sen de veda et. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Abone olsunlar mı? Olsunlar. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar.